Samaria. Jamani, haleluya. Ninampenda Yesu aliye hai. Yesu wetu wa makwitini. Yesu angalia sura ya mtu. Yesu angalia wavu wa mtu. Yesu anawapenda watu wote. Yesu alipoiangalia Samaria, wakati wengine wanaikataa Samaria, lakini Yesu akaipenda Samaria. Nisikilize ndugu yangu, inaonekana tunahubiri hapa, tunaongea na mtu ambaye amekwisha kukataliwa na jamii,